I am Teacher Nathai, and in this video, I'm going to talk about how to call all the COVID protection material in Thai and also how to use it in a sentence. Let's see. First one, let's talk about the most important protection stuff that we need to use it every day. It is this. How to call all this in Thai? Let's start from surgical mask. Surgical mask in Thai we say หน้ากากอนามัยทางการแพทย์หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ or in a casual way you can just say หน้ากากอนามัยหน้ากากอนามัย and this one is also the mask but it's made from fabric. How to call it in Thai? We will say หน้ากากผ้าหน้ากากผ้า and how to use both in a sentence? We will say she is wearing a mask. She is wearing a mask. In Thai we will say เขากำลังใส่หน้ากากอนามัยเขากำลังใส่หน้ากากอนามัยใส่ mean to wear. And for the second one, let's talk about sanitizer gel and sanitizer spray. Let's talk about sanitizer gel first. Sanitizer gel in Thai we call เจลล้างมือแอลกอฮอล์เจลล้างมือแอลกอฮอล์ or in a casual way you can call เจลล้างมือเจลล้างมือ how to use it in a sentence you can say ฉันล้างมือโดยใช้เจลแอลกอฮอล์ฉันล้างมือโดยใช้เจลแอลกอฮอล์ means that I wash my hand by using sanitizer gel. And then the second one is a sanitizer spray. How to call it in Thai? We call it สเปรย์ล้างมือแอลกอฮอล์สเปรย์ล้างมือแอลกอฮอล์ or in a casual way you can just say spray alcohol spray alcohol. So in a sentence it's about the same. You can say ฉันใช้สเปรย์ล้างมือแอลกอฮอล์ฉันใช้สเปรย์ล้างมือแอลกอฮอล์ mean that I'm using spray sanitizer alcohol. Or another sentence you can say ฉันฉีดสเปรย์ล้างมือแอลกอฮอล์ or you can say ฉันฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ mean that I spray the alcohol spray. And the next one is this COVID test kit. COVID test kit. How to call it in Thai? We say ชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองชุดตรวจโควิดด้วยตัวเอง or in the casual way you can just call ชุดตรวจโควิดชุดตรวจโควิด and how to use it in a sentence I will say ฉันใช้ชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองตรวจโควิด or ฉันใช้ชุดตรวจโควิดตรวจโควิดด้วยตัวเอง and the last one is facial. How to call the facial in Thai? You might never heard this word before. In Thai we call กระจังป้องกันใบหน้ากระจังป้องกัน
ใบหน้า but we won't say that in Thai we say follow English Thai people will call it facial facial how to use it in a sentence you can say ฉันใส่ facial ฉันใส่ facial so mean that I'm wearing a facial let's recap all the vocabulary with me again first one หน้ากากผ้าหน้ากากผ้า and the second one หน้ากากอนามัยทางการแพทย์หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ or in a casual way you can just call หน้ากากอนามัย and the third one เจลล้างมือแอลกอฮอล์เจลล้างมือแอลกอฮอล์ or in a casual way you can call เจลแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์ and for the spray one we call สเปรย์ล้างมือแอลกอฮอล์ or in the casual way you can say สเปรย์แอลกอฮอล์สเปรย์แอลกอฮอล์ and the COVID kit how to call COVID kit we say ชุดตรวจโควิดด้วยตัวเองชุดตรวจโควิดด้วยตัวเอง or in the casual way you can just say ชุดตรวจโควิดชุดตรวจโควิด and the last one the facial we have two ways to call the first way กระจังป้องกันใบหน้ากระจังป้องกันใบหน้า but we don't really use it we use follow English so you can just say facial facial and let's see how do I usually use it in my daily life first of all I will ใส่หน้ากากผ้า and for the second layer ใส่หน้ากากอนามัย and for the third layer ใส่ facial and ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ Hope you guys like this video and hope all the vocabulary in the video will be useful for you. Thank you very much for watching and please everyone stay safe. สวัสดีค่ะ